Nsemereire kukurora. Nanye nakiraho. Empako yawe niiwe oha? Empako yange nyowe Atooke. Nyowe Amooti. Amooti. Taawe Atooke. Atooke ori ota? Ndi kurungi Amooti. Nsemereirwe muno muno kukurora n'okuba naiwe omu puroguraamu enu. Nyowe nkizireho. Oine emyaka engahi Atooke? Emyaka nyine 32. Eh, nkokyari muto. So tugambe tukaguze tugambire ebikukwata ahari ogwo mwisiki ou tubaire nitubaza nawe, nomumanya ota? Omwisiki ogu mugenzi wange, sister wange. Eh, Sister wange. Nimuzaarwa hamwe? Ego. Maama omu taata omu? Nangwa. Eh. Maama wange ondi na maama ondi. Baitu nawe akaruga omu bwomeezi bw'ensi yafa. N'owange nawe akafa. Eh, kandi tinyowe angambire ngu boona bariho abazaire be. Habw'okusanga ngu omuto okozere ki? Natakyarukwo kyarwaire. Eh, akatuburaho obwire bwingi emyaka musanju. Hati mbaire nkyari aho nabona omuntu navuga boda, boda boda man yangambira, kamugezi waawe mubaine mwirwarro Buhinga kandi agwire iraro nazooka kubi muno ahweriire weena. Akakugamba ryari? Eh? Akakugamba ryari? Ekiro kya Sande nibwo yangambiire. Imwe mukaba mutakumanya ahari? Twali tutakumanya twali nitumanya obundi akafa rundi ariyo omumaizi titukumanya ahakuba twali tutakumanya nambere ari. Eyo emyaka yoona Kyonka musanju. ise akamusiga akyari mwomeezi yafa. Hati myaka esatu erabireho. Na mukaisi itwe omwaka asigaireho nawe yafa. Na mugenzi waitu nawe yafa. Hati saaha zinu turi aho nyowe ndiho mukuru nyowe. Kandi abaana muri bangahi tibakarekaho abaana bangahi? Abaroho omu kika kyaitu baana baroho nka 15 kyonka abomeezi abandi bakafa kyonka abo abaroho buri muntu ari okwe. Timukutuura hamwe? Bazaire banyu bakabatsigiraho bakabarekeraho ebintu? Ekisaka kiroho n'enju eroho baitu y'emiti. N'orutookye na buri kimwe. Ebindi biroho n'enju eroho baitu y'emiti. Mbwenu hati iwe niiwe okwikarra okwo? Nyowe ndoho, ninyowe ndoho muka naanye nyombekere eyange aha rubaju baitu ninyowe ndoho. Oine omukyara owazwire? Omukyara ari. N'abaana? Bangaha? Abaana bari baana bana. Nyineho bana. Ka warahukire. So tugambire omwana omwisiki onu yabura mwamuronda mwagezaho kumuronda? Hati obu akaba akyarugire owaitu, mzee akyaloho yabazaaga nawe ha simu, kyonka hati obu yagenzire nahwa amaani, esimu egi yahika ogu omwisiki yamuburaho, hati aho twaleka twayongera kubaza nawe, kwiha n'obu hati mzee afiire emyaka esatu, twongeraga kumurora, tutongere n'okugamba kwongera kubaza nawe, twagenzere kulengaho kuteera esimu egyo ei nabalizaaho, omuntu yatugambira ngu akaba ali oku Kasese Maliba oku, ngu hati nkarugaho Rose tinkyayongeraga tinkamuroraga hati. Ahabw'okuba angambiire ngu akaba naabeera oku Kasese. Hati imwe omwanyu ni nkaha? Owaitu side za Kiko town council. Kiko nesangwa nkaha? Ruteete, bakagibaganiza Ruteete, Kiko town council. Makobye ward, Kyanyawara. Nawe ori muno omu Kabarole? Ee, omu Kabarole muno. Kandi hati Kasese akagendayo ata? Katugamba akagenda nk'omuntu akamutwara nk'ogiye kukora. Yamwiba maka ganyu? Ee, akamutwara tutamanyire ahakuba atamutusabe. Na mzee akaba akyaloho, n'ogu mukaisenyowe akaba akyaloho. Abantu bakuru baali bakyaloho, tukahurra amazire n'okugenda. Hati kwiha n'obu. Akatorokayo kutorokayo omuka bakabagamba nyowe ngenzire? Katugambe akasana rutorokera habwokuba kakuba otaragire, manyisa nooba otorokere. Tararagire? Kuza kumuserra timukumurora? Katubeine nkugambire twabazaaga nawe ha simu. Ningamba ab'omuka. Ab'omuka kukya kumuserra? Kwiha bakora ki? Babazaaga nawe ha simu yagamba nyowe ndiyo ninkora niinyenda kwija. Hati kwiha n'obu mzee yahika aruga omunsi mwaka gw'enkumi ibiri, 2014 mwezi wa kataano yafa. Obwire obu atakafiire yabazaaga nawe yamugambira orahuke bwangu ndi haihi kufa. Kisana yayehurra muga obwomeezi taine. Yamugambira ningenda kwija hati kwiha n'obu emyaka yoona musanju tukamuroraho. N'obu batugambiire ngu bamubaine tuliire tusemeriirwe muno. Hati kankubuuze, okugenda kuruga owanyu kuza Kasese okwo ongambiire, akagenda atandikire kurwara? Akaba Obu akaba akyari owaitu yari naarwara oburwaire obu. Nahanu twamureetaho ahairwariro akatandika kweiraho. Atandika airaho hati. Hati aho obu yabuzire, katugambe nubwo oburwaire bwari bumurimu bwamukwataga. Kandi mukimanya? Ahakuba twamureetahoga ahairwariro. Akwatirwa eishomero? Katugambe nyina, okukwatwa kwenyini akakwatirwayo owaitu. Akyari mbu nyina enkuru, zaara nyina, twamwihayo twamureeta muka mzee akyariho, twaguma nawe. Twamutwara omwirwariro, tumutwara omwirwariro, tumara kumutwara omwirwariro, naihayo emibazi ye. Hati obu yatubuzireho nka nikyo kireeterize kurema kwongera oburwaire kwimuka bwangu ahabw'okutamira emibazi ye. Hati obu ku yarugire okwo, ningira ku yabaire kuba bamureeta shana bamutaho. Bamuhunguramu ahakuba rwamureesire timumanyire. Na banu abaha irwariro nabo Hati nyowe angambire ngu taata we niwe yamureesire hanu. Nabaza timanyire osobola kusanga kuri mukarekyera abo bunu beisazaara abo obundi nibakweta taata tomanya. Hati eyabaire nakora akaine buzaare nabo oru? Tindikukimuhera ngu akaba aine nabo obuzaare. Hati mukabaire nabateerera amasimu ahabwaki mutaragenzireyo mukabuuza mukaharora nibaha abakubaire nabo? Kandi hati we obu yateire esimu yabazaaga na muzeeyi namugambira ngu nagenda kwija, ningenda kwija. Hati timanyire ahu ekyahikire kyabaho. Timanyire ekyahikire kyabaho. So ku mwaheereza emyaka yoona mushanju mukumuronda, mukagyezaho kumuronda muta? Kumuronda katugambe hati hariho omuntu akaba atugambiire ow'omukyaro omu ngu ari Buganda, ngu amubaire Buganda, Kampala. Hati nyowe nkaba ningonza ntekeho oburyo bwona ntunge sente, onu omwisiki wenyini orukingambiire ngu ambaine Kampala, mutware Buganda anyoreke akamurora kwe. Hati kwija kurora nibangambira azokiire hanu omwirwariro Buhinga. Namanya ori akaba nabaza ebisuba, bangambiire ngu amubaine nkaha? Kampala. Kampala. Enamba eri eyabaire nateeraho yo, Twagiteeraho. ekaba eri eya mukama we ogu owabaire nakorera omu Kasese? Aa ekaba eri eya neighbor. Neighbor we, sana yari munywani we, I don't know, tinkumanya. Aha, so ku wabaire ori aho, wakimanya ota ngu ari aho? Boda boda man niwe yangambiire. Akamurora ahu ari mwirwariro sense zagenze zigarukamu, yamanyiire omuntu owaabo. Ekicweka nambere azairwe. Ahakuba haihi neighbor waitu. Yaija yamuramukya omu nguudo, yamuramukya omu nguudo, yananka. Yamugambira ebi ogambire ebyabazaire nibyo byabazaire. Moses, iwe omugambire ndi hanu mwirwariro ntabyamire. Ijo nkasiiba kunu kiro kyona. Bagamba tukumaraga kiro kinu oramutwarra kimu nyenkya. Hati naija namayire bancwamu kumumpa ntware muka. Ku wamureeba wahurira ota? Nsemereirwe muno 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 muno. Ku wamureeba yakumanya? Muno, ijo nkaba ninyija yahikaho, nahikaho nayemerra nti ababi nibamuyamba bagamba yemerra aho iwe otamweyoreka. Banu ababaire basangirwe baizire basisa bange bo tibakora ki bagasigaraho enyuma, nayemerra enyuma ekitabu kye nambere akubyama. Yandora yandamukiza kimwe empako yange kwenyini. Yandamukya naanye namugarukamu. Yamanyirira bamukaguza ngu ogu nomumanya ngu ogu brother wange. Twaguma tunyumya. Mbwenu yaaba yamazireho obwire burikwingana ki? Hati nibambuzabuza ahabw'okuba dokita angambiire emyezi esatu kandi onu omurinzi angambiire wiiki emwe, okwezi kumwe. Hati hati nakenga obwire bwenyini obu amazireho. Wamushanga mu mbeera ki? Embeera mbi. Ahabw'okuba omwisiki w'emyaka 32 kurora nasisana omukaikuru, tukumurora naiwe tomubainaho owakusana. Obwo nyowe nimpakana nawe emyaka ndikugira nti ari nk'omuri abiri. Ahabw'okuba yangambira ati nkazaarwa 84, 84. N'etaano. N'etaano. Hati aine emyaka 32. N'ebiri. Twinganira kimwe nikwo twakuzire hamwe. Twinganira kimwe emyaka naanye niyo nyine egyo. Hati nyowe ngume nimuhakanisa nti nabeiha. Mazima eki nakikenga. Aine abaana bari nkahi? Abaana hariho nambere yabandize kuswerwa omu kyaro ky'owaitu, omu kyaro kindi kyonka nikyo kimwe. Yazaarayo abaana abo, omwe yafa, omwe ariyo omusigazi. Kwonka naabikyenga ahabw'okuba naanye yangambira ngu omwana akafa omwe. Eh. Ngu omwana omwe ariyo. Eh, omwojo ariyo. Aine omwojo omwe mbwenu. Eh, kyonka Mbwenu- abaire nangambira ngu n'okukasesa azaire omwana w'obwisiki. Eh, ahabw'okuba nawe Kyonka- nikyo yakingambira ngu Timanyire nyowe. ngu nakasesa aineyo omwana. Ningira nooza kumuyamba omwihireyo. Eh, kakuba nti- nja kuteekaho omuringo gwona kurora ngu ndengera nkozire ngiireyo. Ekikusikiriize munonga kwija kumuronda okamwiha kunu omu irwariro niki? Mugenzi wange ningonza muno. Ise nyowe akafa. Nyina nyowe yafa. Abantu bakuru boona baafa. Nyowe nsigaire muka. Hati naleka abantu obuzaare bwange nibabonabona kandi nyowe nkyaloho. Ego sente tinziine nigo mazima. Tinyina sente. Boona ab'orukurora bari omuka. Boona Boona bari bari- aha mutwe gwange. Beitu kandi nyowe tinkwemara. Tinkwemara. Yaaba nindengaho. Mukake akankuba nkwasize, nindengaho ninkora ki? Tukasherra ebintu. Beitu tinyine. Kuba tinyine murimo gw'amaani, kutaasya emitwaro nk'abiri asatu tingwine. Nokora? Nkorra omuntu omugaiga. Beitu nampa sente ntaito so kugamba ngu zamara ebizibu ebi byona. Obuyambi nimbugonza. Tokuruma? Nindengaho. Ndengaho, omukazi nawe narengaho beitu titukurima byokurya bingi ahabw'okuba turi haihi n'enjojo, turi na paaka nizibirya. Hati nitukwatwa ekiniga obu omuntu oyerekerra. So hati abakubaire omu irwariro kandi katakatereire noosa? Habwange nyowe nk'oku ndikurora na ba dokita ahakuba dokita amuhaire interview yabaza nawe yamurora ngu nasobora kuba muka kandi yampa wiiki ezi hati bagondize bamuhe test barole nasobora kusobora omu kyaro naaba kurungi rundi nabeera kimu kubi nukwo akore ampe wiiki ibiri nyongere mugarre. Ezi wiiki ibiri obu zarabaho nyongere mugarre wamurole dokita nukwo ati angambire eky'okukora. Nikwo kiri kiti. Ahi wamushanga bambe oine nk'oku wagamba nabo okabasiima okagira? Muno muno mbasiimire. Ego tihaine eki mbahaire beitu mbasiimire. Eki bakozire busaho ntasiimire ahakuba bakozire omurimo gw'amaani. Na gavumenti nayo ekozire omurimo ahabw'okuba bangambire abe narya obuhunga nanywa obuseera nkyakara. Nikimanyisa ngu ebintu ebi nibangambira ngu gavumenti nebayamba. Hariho omukyara omwe akubayamba. Timanyire oba gavumenti tari tindikumanya. Kyonka nibamuyamba omwirwarro. So hati waza kumutwara nkahi? Ekyaro eki nibakyeta Kyanyahwara. Waza kumutwara owaawe? Owange. Agume aho. Guma namurolerra. Toine backup plan koona oku omwiniire? Katugambe obu arateekaana, ninteekwa kuba ninguma nawe nk'oku muka barikukora nibarima nawe narima. Kakuba aba atungire obwomeezi burungi. Ahakuba ekisaka kiriho ekyokulima. Emibazi mugenzire nayo bagibahaire? Emibazi bagituhaire kwihaho ogutariho bagambire nge ngugure. Bagambire nge ngugure. So hati oine oine buremeezi ki hati? Obukukwata? Ahari iwe n'omwisiki ou orikugenda kutwara. Oburemeezi? Sente, emibazi nk'ebyo. Hati emibazi nitugya omu gavumenti omwirwariro rinu rya gavumenti. Kare nu nja kwiiha obu ndatunga akasente obu ndakabaine bagamba ngu ngigure ningenda ngigure. Beitu sente tiziroho, sente tiiroho. Tinkugambiire ngu ninkorra sente ntaito muno ezikumara muka yange. Kandi okufunda tizikumara katugambe sente ntaito. Mbwenu okabaire noyenda okabaire noyenda nk'obuyambi nkaho? Obuyambi nimbugonza muno. Nka buuha? Bya sente, kira muno bya sente ebyo nangwa ebyokubyamira ebi ebyo nangwa ndengaho beitu bya sente tindi kurungi. Wafuna Ebyokurya. nk'omuntu akakuha omurimo gw'emitwaro nka 45? Ninkora nawe ninkora nsemererwa muno. Nokora nka mirimo ki? Nyowe? Ekwekakasa muguno ningumanya. Omurimo gwange gunsobola kumanya tugambe emirimo. Okasoma? Okagenda omu Kasoma P7 yonka. Ntandika kwekozesa nasara embaaho, mara kusara embaaho nabireka hati mbe ninkorra omugaiga. Akankwasa ekibira kye ky'emiti nikyo nkuhungyamu. Mpungya ndolera ekibira kye eki. Hati ninkwiha akasente akurolera eka yange. So mbwenu watunga omurimo gwona nokora? Kakuba mba ntungire omurimo murungi kuhingura ha sente ezi ndikukorra, ningeyo ninkora. Abanyabuzaare bawe bakaba bataineho bakuru be? Tibakubayamba? Mukuru we ari Kabale okwo, Kisoro okwo. Nawe taine maani, aineyo n'abaana be bandi. Naba ondiijo ari Mukaswa aho, ondiijo ari Kahangi. Beitu tibaine amaani, bakuru bagurusi nabo. Abandi abu orikuzaarwa nabo niiwe mukuru? Bagyenzi bange abaisiki baswirwe bari babiri. Omwe ari oku Iganga, ondi ari kunu Bugodi. Abo bakuru bange. Ku hati abakweyongyeraho bagyenzi bange abu nari ninkurata aboojo bakafa baisenyowe nabo babiri. Hati nyowe ninyowe ndoho omukuru omu boojo. Abaisiki bagyenzi bange abakuru bariyo kyonka bakaswerwa tibakuguma omuka. Bakurata abasigazi baroho, baroho bari babiri, bari basatu ondiijo nawe bakamukwata okwo ari okwo saidi za Bende omu nkomo beitu baroho. Okay.